Кулленхи пурнӑҫра сиксе тухакан ыйтусене татса пама чылай чухне юрист канашӗ кирлӗ. Ҫак пулӑшӑва «Юрист пулӑшӑвӗ халӑх валли» проектпа килӗшӳллӗн тӳлевсӗр илме май пур. Ҫак пулӑшӑва тивӗҫекенсен йышне ӳстернӗ. Ветерансем, инвалидсем, тӑлӑха юлнисем юрист пулӑшӑвне кулленех тӳлевсӗр илме пултараҫҫӗ. Ҫӑмӑллӑха тивӗҫнисем вара «Юрист пулӑшӑвӗ халӑх валли» проектпа килӗшӳллӗн пулӑшу илееҫҫӗ. Алимент укҫи шыраса илме май ҫук-и е хваттерпе, пурӑнмалли вырӑнпа, ҫӗр лаптӑкӗпе ҫыхӑннӑ ыйту-и, ҫак ыйтусене асӑннӑ проектпа килӗшӳллӗн тӳлевсӗр татса пама май пур. Республикӑра 2012-мӗш ҫултанпа тӳлевсӗр юридици пулӑшӑвӗ кӳреҫҫӗ. Кун пирки калакан саккуна Чӑваш Ен чи малтан пурнӑҫлама пуҫланӑ. Раҫҫейри ҫак пулӑшӑва 27 категорири ҫын тивӗҫме пултарать пулсан, Чӑваш Енре паянхи кунччен 41 ушкӑн пулнӑ. Саккуна улшӑнусем кӗртнӗ хыҫҫӑн Чӑваш Енре тӳлевсӗр пулӑшу илме тивӗҫ граждансен ушкӑнӗ 44 категори таран анлӑланнӑ. Вӗсен шутӗнче пенси ҫулне ҫывхаракансем, ҫурт-йӗр хӑпартакансенчен пая кӗрсе шар курнӑ граждансем тата банк учрежденийӗсен лицензине туртса илнӗ тӗслӗхсенче укҫа-тенкӗ хывакансем юрист пулӑшӑвне илме пултарӗҫ.